Day mentahi kamit hakapor khal arting senyangin seyok bat skina ko way ni kajing leka kiba itanad bha kajing kun final UEFA Super Cup hapadeng ka champion jong ka UEFA Champion League bat ka champion jong ka UEFA Europa League kata kadi hapadeng ka PSG kum ka champion jong ka UEFA Champion League baka Aston Villa ka badai kum ka champion jong ka UEFA Europa League. Jika dijing leka hakapor kat asting mentahi hakapor sting senya. Teknologi bahaya kan dijing kai kan salong kajing leka kap internet ba namar habro atli ini tim. Idon ya kita kirong leka kipas star. Kan baki arti lini tim kila dep banikin dua teng Arsin. House nem arjar pesan kajing kun quarter final UEFA Champion League. Haba hakin kajing leka kap first leg DK PSG lejob ya Aston Villa lalal ke Bigul. Kat bahkas konlek de ke Aston Villa kabal job ya ke PSG alai la argul kat ba de ke PSG kabal job Chisin ya ke Aston Villa kat ba Chisin la job da ke Aston Villa ya ke PSG kat ba da ke ba cricket goal de ke PSG kabal job ya ke Aston Villa hakan ke jadi quarter final ke UEFA Champion League kat bal community hakan ke jadi kai nama bro atli ini tim til de pengin do tang Arsen Chisin la job de PSG Chisin la job da ke Aston Villa kan baik ini kita lakukan film live dengan bakas Sony Live dan Sony Sport Network. Tentang kini kenal kau sepanggi arti ini tim hapadeng ke PSG bat ke Aston Villa kibat selek ayah ke UEFA Super Cup mentah ke posting senya tengah kerpadu UEFA kibadang temai berkelat banyan YouTube subscribe badan mapin ay kumada kajengkersan kublai shibona.